Loh, Jab, Hah? kok barangnya sama lagi kayak kemarin? Coba. Memang kita mau. Oh. Iya. Iya, Apa? memang sama. Enggak, ya barangnya sama. Terus ngapain kalau misalnya kita nge-review barang yang sama? Bongkar barang yang sama gitu loh. Oh, kita itu mau ini. Apa Jabar? Ingat yang kemarin yang switch itu? Ah ya, Nah, kita mau ngelup yang itu. ngelup. Heeh. Apa itu loop Jabar? Loop itu pelumas. Pelumas. Buat apa pelumas? Biar aku juga nggak paham biar apa. Ya udah. Setauku kemarin itu kan udah dikasih pelumas yang tadi. Iya. Terus kenapa dikasih pelumas lagi? Beda barang. Beda barang. Tapi barangnya sama, keyboard juga. Oh. Beda barang dalamnya. Oh, oke. Jadi hari ini kita mau ngasih pelumas di bagian keyboard yang lain gitu. Iya. Di sini ada beberapa barang. Nah, kemarin tuh barangnya itu kalau nggak familiar. Jadi di sini ada beberapa barang yang sama, terus kayak ada yang beda itu apa Job? Yang beda. Enggak, itu buat apa? Nah, ini buat buka switch. Itu buat switch. Nggak wajib sih, cuman biar gampang. Kayak biar gampang terus. Terus ini tempat naruh kalau switchnya udah dibongkar. Oke. Kalau nggak pakai ini juga nggak masalah sih, taruh di mangkok atau sesuatu. Oke, butuh apa? Mulainya apa? Pertama kita buka keycapnya dulu. Ini udah kebuka nih. Belum, kita buka dulu. Udah kebuka. Udah. Coba. Nah, Oke. hebat kan? Oke. Nyala, sulap. Oke, terus ini udah kebuka nih. Iya. Terus kita ngapain? Kita ambil switchnya. Kita ambil switchnya. Semua switchnya apa beberapa doang? Kayaknya beberapa doang. Kita kan cuma buat contoh. Belum panas. Udah. Udah. Bismillahirrahmanirrahim. Du. Itu buat dibersihkan. Enggak. Flux itu pelumas. Gimana ya? Flux itu apa, Rik? Intinya biar dia mengantarkan panas ke timahnya lebih cepat daripada ke PCB-nya. Mengantarkan ke timahnya lebih cepat Kan kita daripada fungsinya nyolder itu untuk manasin timah supaya timahnya nempel ke kaki di PCB-nya. Ya. Nah, flux ini fungsinya supaya timahnya ini cepat meleleh ke kaki PCB-nya. Oke. Kalau misalnya solder ini lebih panas, kaki PCB-nya panas duluan, nanti kakinya bisa lepas. Jadi fungsinya biar timahnya ini meleleh duluan daripada panas si kakinya lebih cepat naik. Oke. Jadi kamu kalau misalnya fluxnya nggak ada, timahnya tuh kan kalau kamu lihat tadi kayak kesedot kan? Iya. Kalau fluxnya nggak ada, nggak bisa disedot. Kayak kaku gitu loh, kayak jadi. Ya itu juga sama itu. Nah, timah itu dalamnya udah ada flux. Tapi flux kan bisa memuai juga kan? Ya. Nah, fungsinya kita tambahin flux supaya flux di timah ini kalau habis duluan dia kayak kental banget gitu loh. Fungsinya buat agak sedikit mereduce kekentalannya supaya bisa disedot sama desolder gitu. Itu juga. Oke. Terus kita ngapain nih? Itu nyabut switchnya. Oke, langsung kita cabut aja. Bentar Pan, aku lupa satu alat. Kita perlu key puller biar gampang ngambil switchnya. Key puller. Ya, switch puller sorry. Maksud switch puller. Itu apa Jeb? Apa? Di belakangmu. Apa? Ini apa nih? Loh. Tadi ada di belakang tadi, dari tadi di. Dari Serius? awal. Nggak sulap kamu? Enggak, dari tadi di belakang, makanya kok kayak aneh gitu tak lihat. Ya, makasih sih ya udah. Oke. Ya oke. Ya udah. Terus Aku ngiranya kamu sulap. Kan tadi aku dari tadi sulap. Bukan bersulap. Iya, udah langsung aja. Ini gimana nih? Ya, kita cabut. Kita ambil contoh dua aja. Bukan ini. Oke.
Wih, ini apa ini? Gak tahu tadi kamu cabut yang mana? Oh itu. Nah, Udah kecabut nih dua switch. Contoh dua switch yang dilepas. Terus habis itu? nah kita buka. Paling gampang pakai ini. Tapi ada satu lagi metode untuk warga yang tidak mau beli ini karena harganya cukup mahal. Berapaan? 100.000. 100.000. Oke. Belum aku belinya berapa? Di mana? Tokopedia. Oke. Aku mau nyoba pakai cara warga malas beli dulu. Pertama, Pakai obeng. pakai obeng min. Tunggu. Gimana bukanya? Aku lupa. Iya kayak gini. Yang punya siapa? Maaf. Tidak sengaja. Ini ukurannya khusus apa terserah? Harusnya yang penting obeng min terus ukurannya kecil. Kita lihat di obeng set ini paling kecil berapa? 1,5. Kita coba bisa atau enggak? Ntar di zoom kelihatan. Oh kayak dicongkel-congkel gitu ya? Iya, ini dua kunciannya 2. Untuk switch ini kunciannya di kiri kanan ini 2. Cherry MX ya? Rick. Cherry MX ya yang ada di kunciannya di tengah. OTMU. Oh, kalau OTMU di tengah sini 2 gede. Oke. Nah, mari kita tes apakah switch ini. Hati-hati patah. Bukan punya kita. Iya. Oke. Agak serem ya, soalnya kelihatannya kayak kompleks banget. Nah. Kelihatan nggak di atas? Ya pokoknya di dalamnya ada pair juga. Jadi ini saja barangnya. Ya, Keyboard situ aja. minggir. Barangnya pertama top housing, Ya. terus ini stemnya. Hah? Karena kliki jadi stemnya kepisah gini. Ya kita bahas nanti. Terus pair terakhir bottom housing. Ya biasanya orang manggil ini pakai housing ini. Cuman ya ini topnya, ini bottom. Oke, jadi ada terdiri dari 4 komponen berarti ya? Iya. Oke. 5 kalau kliki. Oh iya. Ini dihitung. 5. Yang putih itu klikinya. Ya, jadi cara kerjanya kalau kliki itu telat dia kan, kalau misalnya apa telat, jadi suaranya ada Klek. klek Ya. klek, plastik yang bawah sama plastik yang atas berat apa menghantam baku hantam. Ya menabrak lah atau Ya. itulah. Bergesek. Bergesek. Ya, oke. Hmm. Berarti yang membedakan antara kliki sama yang tactile itu plastiknya ya? Iya. Plastiknya apa yang putih-putihnya itu Kalau ya? yang tactile, Nggak ada. yang plastik putih ini Ya. dia nyatu. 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 Tapi kalau ini dia Misah. kayak longgar-longgar gitu Iya. ya? Oke. Untuk kebetulan ini modelnya Ajas ini nggak bisa lepas ya. Jadi model-model lain setahu saya bisa dilepas. Nah, nggak tahu. Tapi nggak perlu dilepaskan. Hmm? Nggak perlu dilepaskan untuk sekarang. Nggak. Oke. Nah, kita ngeloopnya ada 2 metode nih. Karena kebetulan kliki, biasanya orang-orang kalau beli switch kliki karena kenapa? Karena dia suka yang klik-klik. Nah, kan? Dengar suara Nah, klik-klik. jadi ngeloop itu bisa bikin suaranya hilang. Loop bisa jadi suaranya hilang. Iya. Ingat penjelasan loop di video sebelumnya? Apa tuh? Pelumas dia bikin mengisi gap. Oh ya. Mengisi gapnya dengan pelumas ini sticky. Oke. Kalau misalnya hasil suaranya itu kan dari gesekan, ya tabrak-tabrak lah, apa sih istilahnya, ya itu diganti jadi sesuatu yang lengket, sesuatu yang meredam. Jadi Oke. Jadi lengket. nggak ada suaranya kan? Oh jadi nggak suaranya. Iya, jadi lengket sih. Makanya jangan kebanyakan ngasih loopnya. Oke. Oke, saatnya meloop. Metode pertama. Tunggu, tidak perlu ini. Ini loopnya gampang banget. Biasanya untuk urusan
switch clicky itu biasanya pairnya ribut. Jadi pairnya kita celup. Kalau pair ini tidak perlu banyak-banyak nggak masalah. Ini terus dicolok. iya, kita kembalikan ke tempatnya. Ini ada lubang di tengah, ada lubang. Iya. Nah, taruh situ, itu dudukannya. Terus atasnya baru kita kasih loop lagi. Ngasih loop di bagian atas dan di bagian bawah pair. Iya. Oke, selesai. Oh, sesimpel itu doang ngasih loop di switch. Iya. Oke. Kita kembalikan yang ada kakinya, Ya. itu taruh mengarah ke yang ada. Ayo hati-hati. Ya aku lupa sebut. Jangan Ini kembali. leaf spring. Leaf spring. Leaf apa daun? Spring Spring musim. Musim semi. siap. Jadi leaf spring Daun musim semi. mantap. Terus terakhir tab housingnya, yang bagian kotaknya, bagian kotak. Biasanya ada logonya itu di searah leaf springnya. Jadi begini. Nah, Oh, langsung kunci ya? iya, kita tes. Apakah dengan switch adjust ada perbedaan signifikan? Oke, terus kita kan tadi mau bilang, kan tadi aku bilang 2 metode kan. Nah ini Ya. metode satunya yang pakai alat seharga 100.000 lebih. Oke. Yang beli di Tokped. Nah kita pakai sisi 4, soalnya kakinya 4 kan. Nah, terus kita taruh sejajar dengan kuncinya. Ini, Balik gak tuh? Oh, udah, ya itu kan? udah. Nah, Ya. terus kita tekan. Selesai. Oke. Lebih gampang ya. Jadi dia nahan di bagian sampingnya sehingga waktu kita pencet. Iya, Itu dia buka. kan 4, jadi Hmm. pas di kunciannya nih buka semua. Iya, iya, iya. Nah. Oke, untuk metode loop selanjutnya itu, nah, biasanya kalau keyboard linear ya loopnya kayak gini. Tapi juga kalau misalnya keyboardku ribet sekali, aku sampai dilempar kaleng beerbed sama tetanggaku, terus aku tidak punya duit untuk beli switch linear, mahal sekali, 1 biji 3.000, 6.000. Bagaimana ini? Nah, gimana tuh? Jadi kita pakai metode loopingnya switch linear. Jadi kan tadi kan cuman springnya doang. Ya. Nah nanti kalau yang linear ini kita loop, salah kuas. Kembali kamu. Pakai kuasa apa itu? Lira. Kenapa Lira? Salah. Jadi pertama, mana housing? Nah, kamu lihat 2 dinding ini? Ya, lihat kiri Nah, kanan. Ya, kita ngeloop sisinya ini. Sisi dalamnya. Ya, Oke. kemudian spring seperti Ya. tadi, spring. Terus langkah selanjutnya kita loop stemnya. Ya. Tembok ini, 2 tembok Ya, ini. dua tembok di luar. Terus bagian belakang. Hah? Jangan lupa, ini maksudku tembok ini ya, satu paket ini. Ya. Oke, oke. Tembok. Nah, lihat kaki ini. Jadi kalau linear, kalau mau ngeloop linear, kaki depan ini juga di loop. Tapi kalau tactile, Tactile. ininya jangan di loop. Karena Orang-orang sih bilangnya kalau kakinya di loop, ya. rasa tactile-nya hilang. Oke. Jadi kan tactile itu gesek dengan lift springnya tadi. Bayangin kalau nggak bergesek, nggak ada gesekan Nggak ada rasanya. rasanya. Rasanya hampa.
Orang-orang sih bilang begitu. Iya. Top housingnya di loop juga? Enggak dong. Nggak perlu. Oke, mari bekerja. Insert YouTube free YouTube no copyright sound. Untuk ngelup tolong pakai dikit-dikit saja. Kalau jangan kebanyakan dan sedikitan berarti setidaknya rata gitu dikasih. Iya, kita perlu rata. Terus kalau kebanyakan ntar Ya, jadi lengkap gitu. lengket. Yang penting konsistensi. Nanti jangan sampai rasanya Iya. satu dengan yang lainnya beda. Iya. Terima kasih atas tambahannya kameramen Erik. Oke. Final closing. Nah, oke. Udah. Saatnya tes. Tidak lagi Anda dilempar kaleng brand oleh tetangga Anda karena keyboardnya terlalu ribut. Oke, terus kalau udah kita ngapain ya? Langsung taruh aja. Berarti kita habis naruh switch terus disolder lagi gitu. Iya. Oke, cukup sekian video pada kali ini. Jangan lupa